Inamahoro irashishikara vya biganiro ku mateka y'umukenyezi. Uno musi tubayagira ibiri muri rya tegeko rigenga ingo n'imiryango, umutwe wa 6, igice ca 2 kivuga uburenganzira n'ivy'umwe umwe wese mu bubakanye ajejwe. Ukwabirana bituma abubatse basangira ubuzima. Uko nako kukazana uburenganzira, amabanga n'ivy'umwe umwe wese ategerejwe gukorera mugenzi we, abana bavyaranye n'abandi. Itegeko rya mbere ry'ababiranye ni ukubana. Abubakanye mu bisanzwe basangira inzu, kiretse hari uwutegereje kuja gukorera kure y'aho bashinze urugo. Abageni nibo bumvikana aho bazoba. Uwutabishimye aritura inama y'umuryango kugira ngo barondere aho boba hatabangamira agateka n'inyungu zabo n'iz'abana babo. Iryo tegeko ryo kubana rirashobora guhagarikwa n'umucamanza igihe cose hari amatati hagati y'abubatse atuma gusangira inzu bigora cane, canke igihe bariko barasaba kwahukana. Muri ivyo bihe vyose umucamanza aca afata ingingo mfatakibanza yo kubabanguranya, akabemerera kuba kubiri. Abubatse bategerejwe kandi kudahemukirana, gutabarana no gufashanya. Aha mumenye neza, gutabarana no gufashanya hagati y'abubatse si igikorwa c'ikigongwe canke c'ubugiraneza ukora ku bushake bwawe. Ni itegeko rifata umwe wese muri abo bubakanye, kandi ni ngombwa mu bihe vyose. Itegeko riratomora neza ko ari ngombwa, kuko rivuga ko umucamanza atuwe bene ico kibazo aca afata ingingo zihuta mfatakibanza, kandi ziguma zikurikizwa naho uwitwariwe yokunguruza, canke abubatse bagashingisha inyuma yaho urubanza rwo kwahukana. Abubatse basangiye kandi ibanga ryo kubungabunga, kurera no gusohora abana babo bibarutse gushika umunsi bashoboye kwibeshaho bonyene. Umwe wese mu bubatse arafise uburenganzira bwo gukora akazi, umwuga, urudandazwa no gufata ingingo zose zibereye zo kurondera ivyangombwa nkenerwa vyo gutunga urugo. Akarimbi amategeko yashinze muri ubwo burenganzira bw'umwe wese nubwo kubahiriza uwo bubakanye, ineza y'urugo n'iy'abana. Muhari n'amahoro urakebuye rero abubatse ngo ntihagire uwusubira kuvyirengagiza canke ngo yibaze ko vyagenewe umwe. Urugo ni babiri kandi ni magiriranire.